A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, ih hnoi mbuo daaih taux Aa^motv da'feix zaang da'ziepc yiemc mingh taux da'hmz zaang da'hmz yiemc orqc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih ziqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih taaih meih, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun yie mbuo duqv maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ndaangc yie mbuo jiez gorn hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux dongh meih fiev daaih oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc. Se gorngv meih maiv korv-lienh dorh yie mbuo nor, yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Fih hnangv nyei lengc jeiv daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc yiem hnyouv, gorngv cuotv nyei joux-joux waac, zunh nyei doz, porv mengh nyei Ging-Sou waac, bun yiem Tin-Hungh daaih, weic bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz liuz za'gengh haih tengx duqv ninh mbuo nyei sienx fim, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haih tengx dauh dauh dongh dingx laaih nyei mienh haih souv jiez sin aengx nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix yietc zungv se Singx Lingh ganh zoux nyei gong. Weic naaiv yie mbuo tov kaux bangc Singx Lingh longc naaiv deix zien leiz zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aa^motv da'feix zaang da'ziepc, jiez gorn da'ziepc taux 11, Ging-Sou gorngv, Yie bun zeqc naanc yiem meih mbuo mbu'ndongx hnangv zinh ndaangc yiem I^yipv nor. Yie longc nzuqc ndaauv daix meih mbuo nyei mienh lunx mienh, bun meih mbuo nyei maaz zuqc caangv mingh. Yie bun meih mbuo nyei ndopv-liuh ciangv zueiz nyei qiex congx zuqc meih mbuo nyei mba'zorng. Meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 11 yiemc. Yie oix mietc meih mbuo hnangv zinh ndaangc yie mietc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Meih mbuo hnangv nqanx zaangh yiem douz-nzauc baeng cuotv daaih. Meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, setv mueiz naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor kuinx I^saa^laa^en, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ging-Sou beiv yiem 11 yiemc, I^saa^laa^en Mienh se hnangv nqanx zaangh yiem douz-nzauc baeng cuotv daaih. Se gorngv mbuo hnamv taux douz-nzauc, hnamv taux zaangh, se gorngv gapv jienv yiem douz-nzauc gu'nyuoz, ziouc zieqc hiaangx zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo baeng cuotv daaih nor hnangv nor, ziouc daic yaac namx. Weic naaiv Ging-Sou gorngv meih corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Weic naaiv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. I^saa^laa^en se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih. Ih zanc Ging-Sou nyei waac weic donv I^saa^laa^en Mienh gorngv naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, weic bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic bun ninh mbuo nzuonx daaih gapv jienv Tin-Hungh hnangv douz, hnangv zaangh daaih gapv jienv duqv nzauc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo beiv taux mbuo nyei maengc fih hnangv, se gorngv mbuo maiv nzuonx daaih zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv nzuonx daaih gapv jienv Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu nor, mbuo nyei maengc hnangv yietc nqanx zaangh dongh maiv haih maaih douz. Douz yaac maiv haih hiaangx, lauh lauh mingh ziouc daic. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc fih hnangv nyei nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih dauh baav duqv porv mengh Ging-Sou nyei mienh haiz naaiv se nzutv zunv jiex daaih nyei zeqc naanc. Mv baac yie buatc Maggie fin-saeng gorngv, mv baac ninh buatc se maiv fih hnangv, weic zuqc yiem Yonaa Sou bun mbuo hiuv duqv ih zanc Atc^si^lie duqv ndo wuov diuc jienv baeng mingh I^saa^laa^en nyei baqv bung. Atc^si^lie oix mborqv ninh mbuo, nziex zorqv deix mienh mingh zoux nouh. Tin-Hungh nqoi nzuih bun Atc^si^lie yiem naaiv hnangv norqc nyorqv ninh mbuo. Naaiv se Tin-Hungh kuinx baeqc fingx. Maaih hnoi naaiv norm guoqv oix baaix waaic nzengc. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac nor, ninh mbuo oix zuqc baaix waaic nzengc. Mv baac corc zoux waaic jienv mingh, meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nitv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh mi'aqv fai? Fai mbuo corc ngaengc jienv Tin-Hungh mingh? Ih hnoi Tin-Hungh yaac fih hnangv mbuox meih caux yie, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc nzuonx daaih kaux ninh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, mienh muoz-doic. Se gorngv meih haiz naaiv deix kuv fienx, ih hnoi se Ziouv kuinx meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Aa^motv 4 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, yie oix hnangv naaiv zoux bun meih mbuo. O I^saa^laa^en Mienh aac, weic zuqc yie hnangv naaiv zoux bun meih mbuo, meih mbuo oix zuqc liuc leiz buangh meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc liuc leiz buangh meih mbuo nyei Tin-Hungh. O I^saa^laa^en Mienh aac, yie oix hnangv naaiv zoux bun meih mbuo. Naaiv se Ziouv ganh laengz gorngv nyei waac. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh doix-dekc ngaengc maiv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc gorngv, Yie oix hnangv naaiv zoux bun meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv duqv gorngv mbuox ninh mbuo, Yie oix zoux haaix nyungc. Ziouv kungx gorngv, Yie oix hnangv naaiv zoux bun meih mbuo. Aengx gorngv, Weic zuqc yie hnangv naaiv zoux bun meih mbuo. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv, Atc^si^lie liemh zeih diuc jienv baeng daaih, yaac zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv gorngv, Ziouv siemv nyei se gauh hniev, se oix zuqc mingh Atc^si^lie zoux nouh. Ziouv gorngv meih mbuo oix zuqc liuc leiz buangh meih mbuo nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni oix zuqc liuc leiz buangh mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Atc^si^lie diuc jienv baeng daaih wuov zanc ninh mbuo maiv duqv zorqv, zorqv nzengc baeqc fingx mingh zoux nouh. Maaih ziex dauh zuqc daix daic. Eix leiz se yiem daic nyei dorngx ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh. Naaiv se dauh dauh mienh oix zuqc zoux nyei. Mbuo yietc zungv yiem daic nyei dorngx duqv buatc Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc liuc leiz buangh meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ih jaax hnoi naaiv deix waac yaac weic mbuo dauh dauh mienh, weic mbuo lungh ndiev mienh, yaac lengc jeiv weic mbuo Iu-Mienh caux jienv dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz fih hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh duqv lengc jeiv nyei liuc leiz taux mbuo nyei loz-gaeng doic. Weic laaix ninh nyei zuiz ninh duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz taux ninh. Ziouv dingc ninh nyei zuiz za'gengh hniev haic, maiv gunv baamh mienh diev duqv fai maiv duqv. Maggie fin-saeng haiz gorngv korv-lienh haic ninh nyei doic. Ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei doic. Ninh nyei doic yaac mbuox ninh gorngv, Maggie fin-saeng aac, dongh yie zuqc dingc zuiz nyei jauv se maiv haih nyauv taux yie. Yie oix zuqc souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie za'gengh haiz gamh nziex haic. Maggie fin-saeng ziouc dau ninh, Win norn Maggie, oix zuqc souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Se gorngv yie souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien hnangv benx wuov nor, yie haiz gamh nziex gau oix daic aqv. Mv baac yie oix zuqc souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien weic zuqc yie se dongh Wen Maggie. Ih zanc yie caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh buatc Giduc zipv yie nyei maengc. Ziouv zipv yie zoux ninh nyei naamh nyouz. Yie nyei loz-gaeng doic aac, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zeiz nyei, dongh yie corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, Naaiv za'gengh orn yie nyei hnyouv haic. Dongh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc leih naaiv baamh gen wuov norm ziangh hoc gengh gamh nziex haic, weic zuqc mbuo oix zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix waac yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac caux mbuo gorngv waac. Mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maaih hnoi mbuo oix zuqc mingh buangh Tin-Hungh, dongh mbuo jiex seix nyei ziangh hoc. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo beiv taux ih zanc meih bieqc mingh lorz Tin-Hungh, meih caux yie maiv lauh nziex duqv mingh yiem naaic. Mbuo yiem naaiv baamh gen se maiv longc jienv. Mbuo haih zoux zorng-zengx gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuo yiem naaiv baamh gen se gorngv meih jiex seix nyei ziangh hoc, meih haih duqv souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien nyei fai? Meih duqv kaux bangc Ziouv Yesu njoux meih nyei maengc nyei fai? Nziex meih haih hietv hnyouv mienh yaac saaix caux ganh dauh. Meih maiv hiuv fai meih maiv haih kaux meih ganh nyei kuv sic? Meih maiv haih souv duqv wuonv se gorngv meih maiv kaux Tin-Hungh. Meih nyei maengc yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, meih caux yie maiv maaih haaix nyungc haih fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo yiem zuiz daic mi'aqv, zeiz nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem zuiz daic mi'aqv. Kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv, dongh meih haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Yesu tengx mbuo biaux ndutv mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu ganh hnangv haih tengx mbuo, bun mbuo haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien. Taux Ziouv aengx daaih nyei ziangh hoc, Yesu tengx mbuo biaux ndutv mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Ziouv aengx nangh daaih weic bun mbuo duqv caux ninh ziangh jienv, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic bun meih caux yie haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Se weic zuqc Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv duqv ceix jiez daaih, duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc meih duqv benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv fai? Meih duqv kaux Ziouv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv fai? Weic naaiv mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx mbuo mbenc ziangx weic nzuonx mingh buangh Ziouv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ih zanc mbuo daaih taux Aa^motv da'feix zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh zeix mbong yaac zeix nziaaux. Ninh zorqv ninh yiem hnyouv hnamv nyei sic mbuox baamh mienh. Ninh tiuv lungh ndorm benx lungh hmuangx, yaac caaiv jienv ndau-beih hlang nyei dorngx. Ninh nyei mbuox se Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh zeix mbong yaac zeix nziaaux. Aa^motv zoux bun mbuo buatc taux Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv nyei Tin-Hungh, dongh mbuo oix zuqc kaux yaac oix zuqc sienx ninh nyei mienh, dongh sienx nyei Tin-Hungh, dongh wuov norm ziangh hoc yiem gormx norm-norm dorngx. Mienh muoz-doic, mbuo nyei Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx. Maiv maaih mbuo haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx, yaac hiuv nzengc maanc sic. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, jangx duqv Aa^ndam Ewaa, dongh ninh mbuo zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc nyei fai? Ninh mbuo hnamv daaih haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Ninh mbuo mingh bingx jienv ndiangx-lomc, laaic duqv Tin-Hungh mangc maiv buatc, maiv hiuv duqv ninh mbuo yiem naaic. Mv baac Tin-Hungh heuc Aa^ndam caux Ewaa, naaic ninh mbuo, heuc ninh mbuo, dongh ninh mbuo zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc. Hnangv Ging-Sou gorngv, ninh hiuv duqv hiuv nzengc maanc sic. Ninh yiem gormx norm-norm dorngx. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh hiuv duqv meih, hiuv duqv yie. Ninh yaac caux meih yiem, caux mbuo yiem. Haaix dauh dongh sienx ninh, ninh caux wuov laanh mienh yietc liuz yiem. Ziouv zeix mbong yaac zeix nziaaux. Ziouv hiuv nzengc maanc sic, yaac hiuv duqv meih hnamv nyei sic, mienh muoz-doic. Mbuo maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Mbuo hnamv nyei jauv, Ziouv hiuv nzengc. Dongh wuov norm ziangh hoc yaac yiem gormx norm-norm dorngx. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh maiv haih yiem gormx norm-norm dorngx. Se gorngv yie yiem Zingh Maix, yie maiv haih mingh yiem Janx-Zei Guoqv. yaac maiv haih mingh yiem Janx-Lauv fai yiem ganh norm deic-bung, weic zuqc mbuo baamh mienh maiv haih yiem gormx norm-norm dorngx. Mv baac Tin-Hungh yiem Zingh Maix yaac yiem Meiv Guoqv, yaac yiem Janx-Lauv, yiem Janx-Zei Guoqv, yaac yiem Zong Guoqv. Haaix norm dorngx Tin-Hungh yaac yiem, dongh wuov norm ziangh hoc yiem. Weic naaiv ninh se daaih haih tengx duqv meih. Weic naaiv ninh se daaih haih haiz, haih muangx, haih caux mbuo yiem. Naaiv se Tin-Hungh. Yaac caaiv jienv ndau-beih hlang nyei dorngx. Maiv gunv meih mingh haaix, mingh yiem wuov hlaax, meih yaac maiv haih biaux duqv Tin-Hungh. Nziex meih haih nduov meih nyei loz-gaeng doic, yaac haih nduov meih nyei laangz zaangc mienh, liemh jienv meih nyei cai-doix. Meih gorngv se benx kuv mienh, mv baac yiem tin-dorngh fiev Singx Nzung mienh gorngv, meih zorqv yie mbuo nyei zuiz baaiv jienv meih nyei nza'hmien, zorqv yie mbuo bingx jienv zoux nyei zuiz an meih nyei nza'hmien njang nyei dorngx. Singx Nzung Sou 90 zaang da'betv yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv meih maiv lamh longc. Se gorngv meih maiv za'gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, meih horpc zuqc lorz Tin-Hungh yaac fongc horc maengc bun Ziouv. Singx Nzung Sou 90 zaang da'betv yiemc. Naaiv se dongh Ndaawitv fiev nyei Singx Nzung Sou. Dongh Ndaawitv zoux dorngc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh liuz, ninh duqv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv, meih zorqv yie nyei zuiz baaiv jienv meih nyei nza'hmien. Ndaawitv zoux nyei zuiz maiv bingx duqv Tin-Hungh, hnangv baaiv jienv Ziouv nyei nza'hmien, baaiv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh buatc yaac hiuv duqv ninh nyei zuiz. Maiv gunv bingx jienv zoux nyei zuiz, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien njang nyei, nqaengc nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Cuotv liuz nyiemc zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh nzaaux nzengc mbuo, guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor. Naaiv se nduqc nyungc za'eix, dongh bun mbuo haih maiv zuqc ndaam-dorng, maiv zuqc mbuo zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc mbuo nyiemc liuz aqv, mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo ndaam guangc nqoi mbuo nyei zuiz mingh aqv, mbuo maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Janx-baeng maiv duqv zunc zorqv meih, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc meih zoux dorngc nyei sic. Yiem naaiv baamh gen meih bingx jienv zoux nyei sic, mv baac yiem tin-dorngh zungv hiuv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh maiv daan hiuv duqv hnangv, Ziouv yaac hiuv duqv nyungc-nyungc muonc nyei. Tin-Hungh lengc jeiv nyei hiuv duqv Aa^motv gorngv taux wuov deix mienh. Aa^motv za'gengh gorngv yaac tov wuov deix, oix zuqc liuc ziangx weic buangh meih mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc weic buangh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo duqv liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbenc ziangx weic buangh Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux Aa^motv da'hmz zaang. Laaix I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic, hoz nqaang ziouc zuqc dingc zuiz. Yiem naaiv Aa^motv da'hmz zaang, mbuo buatc taux jiex daaih wuov zaang setv mueiz se za'gengh hniev haic nyei waac, haiz hnangv jangx zuqc Tin-Hungh guon jienv gaengh nor, ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz aqv, maiv haih simv duqv ndutv aqv. Buatc I^saa^laa^en Mienh maiv lamh hnamv dorngx aqv. Liemh da'hmz zaang yaac gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo nyei zuiz weic laaix ninh mbuo nyei zoux zuiz maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv yiem gorn naaiv deix 15 yiemc Tin-Hungh tov I^saa^laa^en Mienh, kuinx I^saa^laa^en Mienh heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh weic simv nqoi wuov maiv zuqc dingc zuiz. Simv cuotv maiv zuqc dingc zuiz, Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz nqa'haav wuov nzunc zuiz, se weic oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx, oix zuqc zorqv ninh mbuo nyei maengc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Oix zuqc zorqv mingh zoux nouh nor, ninh mbuo corc maaih lamh hnamv nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo duqv hoqc hiuv naaiv buonv Aa^motv da'hmz zaang, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh kuinx I^saa^laa^en yaac fih hnangv, donv mbuo nyei maengc bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ging-Sou yiem Aa^motv da'hmz zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, O I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc muangx yie heuc meih mbuo baaux naaiv diuh naanc zingh nzung. Ninh mbuo baaux naanc zingh nzung yaac baaux janx-daic yinh nyei nzung, za'gengh nzauh haic. Ih zanc ninh haiz hnyouv mun haic, baaux naanc zingh nzung nyei ziangh hoc se dongh nzauh kouv nyei ziangh hoc baaux, zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh dongh njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc baaux naanc zingh nzung. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi nor, za'gengh buangh zuqc naanc zingh kouv haic. Yiem da'2 yiemc, Aa^motv da'5 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh ndorpc njiec, yietc liuz maiv duqv aengx jiez sin. Ninh zuqc guangc yiem ganh nyei deic-bung, maiv maaih haaix dauh aengx ken ninh jiez sin daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ho^se^yaa jiez gorn douc Ziouv nyei waac wuov zanc, ninh gorngv taux ninh nyei biauv nyei sic. Ninh longc maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn zoux auv. Ziouv fungx ninh mingh baqv bung. Ninh gorngv, Meih mbuo se maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Mv baac Tin-Hungh corc hnamv ninh mbuo. Mv baac yiem naaiv Aa^motv naaiv buonv sou, Aa^motv gorngv ninh mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv. Ziouv dingc ziangx ninh mbuo. Naaiv se dongh ih jaax hnoi sienx nyei mienh nyei fangx. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Mienh, yiem da'2 Ko^lin^to 11 zaang da'2 yiemc gorngv, Weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv, yie laengz bungx bun yietc dauh dorn. Wuov dauh dorn se Giduc. Mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv mi'aqv. Mv baac hnangv haaix nor, ziex hnyangx jiex daaih hnangv haaix nor, meih yaac hnangv I^saa^laa^en Mienh wuov nor zoux fai? Meih duqv zoux maiv luonx horngc nyei sic nyei fai? Meih guangc hnangv wuov dauh Ziouv mi'aqv fai? Meih ganh gan naaiv baamh gen yaac nquin ei hnyouv hanc zoux nyei sic nyei fai? Saadaan ken jienv meih mingh hnangv meih zunc dungz nor fai? Maaih Giduc mienh camv hnangv naaiv nor. Naaiv se wuov benx naanc zingh nzung. I^saa^laa^en Mienh ndorpc njiec yietc liuz maiv duqv aengx jiez sin. Ninh zuqc guangc yiem ganh nyei deic-bung, maiv maaih haaix dauh aengx ken ninh jiez sin daaih. Aa^motv da'5 zaang da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei zingh fungx 1000 dauh baeng cuotv, kungx zengc 100 dauh duqv nzuonx. Fungx 100 dauh baeng nyei, kungx zengc 10 dauh nzuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei zingh fungx 1000 dauh baeng cuotv, kungx zengc 100 dauh duqv nzuonx. Aa^motv gorngv oix zuqc liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Mangc daic wuov deix mienh ndongc haaix camv. Fungx 100 dauh baeng, kungx zengc 10 dauh nzuonx. Naaiv se zengc njiec yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Maaih mienh camv haic zuqc daix daic. Muangx Aa^motv, naaiv se kuinx naaiv norm guoqv nqa'haav laai wuov nzunc, dongh Tin-Hungh longc Aa^motv kuinx naaiv norm I^saa^laa^en Mienh nyei naaiv norm deic-bung nyei mienh, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Aa^motv da'5 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, Meih mbuo lorz yie ziouc duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac duqv zunh cuotv mingh. Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv nor, ninh mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Ninh mbuo ziouc duqv siex maengc cuotv, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi meih daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nor, meih yaac duqv Tin-Hungh korv-lienh meih, hnangv Tin-Hungh korv-lienh I^saa^laa^en Mienh nor. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, meih maiv gaengh daaih sienx Tin-Hungh nor, se gorngv meih ih hnoi daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, koi hnyouv zipv Ziouv Tin-Hungh, koi hnyouv zipv Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv, laengz nyiemc mbuo se zuiz-mienh leih go Tin-Hungh, dorngc jauv, zuqc ndortv deic nyuoqc, yaac za'gengh oix zuqc dingc zuiz. Mv baac ih hnoi koi hnyouv daaih sienx Yesu nor, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nor, Ziouv laengz nyei waac Ging-Sou gorngv, Meih mbuo lorz yie ziouc duqv ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh nyei zeiv-fun, bun mbuo Iu-Mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx daaih lorz Tin-Hungh nor, ziouc duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, meih oix duqv ziangh jienv nyei fai? Se gorngv meih oix duqv ziangh jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, meih oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc koi hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac duqv zunh cuotv mingh, Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix korv-lienh njoux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se Aa^motv lengc jeiv gorngv nyei waac mbuox I^saa^laa^en Mienh. Aa^motv da'hmz zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, maiv dungx mingh lorz Mbetc^en, yaac maiv dungx bieqc Gin^gaa, fai jiex mingh taux Mbe^e^qe^mbaa, weic zuqc Gin^gaa mienh zungv oix zuqc caangv mingh, Mbetc^en yaac oix zuqc baaix nzengc. Maiv dungx mingh lorz Mbetc^en. Mbetc^en se dongh wuov norm jiem-ngongh dorn yiem wuov norm dorngx. Ih zanc mbuo maiv buatc Mbetc^en aqv. Maaih i norm dorngx, dongh dorh mienh mingh nziaauc nyei mienh gorngv mbuox yie. Naaiv se Maggie fin-saeng duqv zoux zingh ginx gorngv taux ninh mingh nziaauc jiex wuov norm deic-bung I^saa^laa^en. Liuz dorh mienh mingh nziaauc nyei mienh gorngv mbuox ninh, gorngv naaiv deix dorngx hiuv duqv nyei, longx nyei, mv baac aqc duqv gorngv se dongh Mbetc^en, weic zuqc maiv hiuv dingc yiem haaix mi'aqv. Yaac maiv dungx bieqc Gin^gaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh jiex Jor^ndaen Ndaaih liuz, ninh mbuo ndau wuov liepc ndopv-liuh ciangv yiem Gin^gaa. Ninh mbuo liepc ciangv yiem naaiv weic bieqc Ye^li^ko Zingh. Yiem Gin^gaa ziouc benx Singx Lingh nyei dorngx. Gengh zien nor, Tin-Hungh heuc ninh mbuo yaac gorngv mbuox ninh mbuo nyei zeiv-fun, naaiv norm dorngx se dongh Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Mv baac naaiv deix mienh ndau wuov yiem naaic baaix zienh, maiv zeiz baaix Tin-Hungh. Naaiv norm dorngx se longc weic zaangc Tin-Hungh, mv baac ih zanc ninh mbuo liepc zienh daaih yiem naaic. Fai jiex mingh taux Mbe^e^qe^mbaa. Mbe^e^qe^mbaa yiem Ne^gepc nyei naamh bung. Naaiv norm dorngx maaih mengh haic nyei dorngx. Yiem naaiv Apc^laa^ham caux Aa^mbi^me^lekv yiem wuov lomh nzoih liepc jiex ngaengc waac. Apc^laa^ham yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Yiem Tin Deic Douh 21 zaang 32 mingh taux 33 gorngv taux Apc^laa^ham yiem wuov norm dorngx gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Yiem Ging-Sou longc yiem Ndaan mingh taux Mbe^e^qe^mbaa eix leiz se yiem baqv bung mingh taux naamh bung. Aa^motv wuov gitv lungh ndiev yiem baqv bung nyei I^saa^laa^en Mienh oix zuqc yangh jauv mingh Mbe^e^qe^mbaa weic baaix nyiec nyei zienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh kuinx nyei waac. Weic zuqc Gin^gaa Mienh zungv oix zuqc caangv mingh, Mbetc^en yaac oix zuqc baaix nzengc. Yiem naaiv weic haaix diuc Aa^motv maiv gorngv taux Mbe^e^qe^mbaa? Weic zuqc Mbe^e^qe^mbaa yiem naamh bung, maiv zeiz yiem baqv bung. 8000 hnyangx jiex mingh naamh bung yaac zuqc zorqv mingh zoux nouh. Maiv gunv hnangv haaix nor, Mbetc^en caux Gin^gaa zungv oix zuqc zorqv mingh zoux nouh aqv. Aa^motv gorngv nyei waac za'gengh cuotv daaih hnangv nor, zien nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh kuinx I^saa^laa^en fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac kuinx mbuo Iu-Mienh. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv, benx Ging-Sou nyei waac. Fih hnangv nyei kuinx mbuo Iu-Mienh ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh, mbuo Iu-Mienh maiv lamh kaux. Fiou gong-daqv maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Sipv mienv maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv tov Ziouv tengx yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh muangx haiz naaiv kuv fienx liuz oix zuqc gaanv nzuonx daaih lorz Ziouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, gaanv nzuonx daaih lorz Ziouv, weic tov ninh korv-lienh njoux meih nyei maengc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Weic naaiv ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc deix dien ziangh hoc lengc jeiv caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Maaih haaix dauh nyei fai dongh maiv gaengh duqv sienx Yesu? Ih hnoi muangx liuz kuv fienx haiz oix sienx Yesu nor, meih gunv yiem meih nyei hnyouv koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah, yie zuiz-mienh. Ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, yie oix sienx meih. Yie tov laengz koi yie nyei hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Liuz tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Meih gunv hnangv naaiv gorngv, yiem meih nyei hnyouv gorngv hungh hec nyei, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh muangx, Tin-Hungh hiuv, yaac Tin-Hungh haiz meih nyei hnyouv. Naaiv se longc jienv. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Maaih haaix dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh mv baac leih go Tin-Hungh, ih hnoi Tin-Hungh nyei waac kuinx meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh maiv haih njoux ganh. Gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv zitc zuiz Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, meih longc meih nyei douc waac mienh, meih longc Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo nyei maengc, hnangv meih longc Aa^motv zunh nyei kuv fienx donv I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hiuv taux ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic duqv Tin-Hungh korv-lienh. Fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hoqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo yaac baamh mienh leih go Tin-Hungh, maiv duqv sienx kaux meih, fai maiv gunv sienx liuz mv baac haih zoux dorngc. Ih hnoi tov Ziouv korv-lienh guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo nzuonx daaih lorz meih, Ziouv Tin-Hungh. Tov meih muangx haaix dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi se gorngv haaix dauh dongh gueic njiec meih nyei nza'hmien daux gaux nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Haaix dauh dongh ninh mbuo koi hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv zorc longx, duqv nzaaux nzengc, duqv fioux cing-nzengc daaih, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, zipv ninh mbuo nyei hnyouv lingh wuonh nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Ei jienv Ziouv laengz nyei waac, tov korv-lienh muangx haaix dauh dauh ih hnoi daux gaux nyei mienh muoz. Fih hnangv nyei, haaix dauh dongh dingc laaih nyei mienh leih go Tin-Hungh, ih hnoi ninh mbuo aengx nzuonx lorz Ziouv nor, tov korv-lienh tengx ninh mbuo aengx nzuonx daaih zipv Ziouv nyei njoux en. Hnangv Ging-Sou gorngv, meih mbuo lorz yie ziouc duqv ziangh jienv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh dongh nzuonx daaih lorz meih, duqv ziangh jienv nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv tov meih tengx dauh dauh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh nzuonx daaih lorz meih duqv ziangh jienv oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo duqv hnangv naaiv daux gaux ei jienv Ging-Sou nyei waac, goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu nor, mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv Tin-Hungh guangc yaac nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv orqc. Hnangv naaic, oix zuqc souv wuonv longc Ging-Sou dorh mbuo nyei maengc, gan jienv zoux ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac weic benx Tin-Hungh a'hneiv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。